Mengatakan ulama si anu itu sasat, padahal ulamanya bujur haja, jangan diumpati. Apalagi wani membuka pengajian di kampung, melajari sumbahyang batamat, nyata jangan diumpati. Nah, mana nang maumpati itu biasanya dasar pangoler terdahulu. Urangnya dasar pangoler sumbahyang. Ada nang datang ke kampung, bila handak masuk surga bayar 5 juta, dapat sertifikat surga Firdaus, tanda tangan asisten malaikat Ridwan. 5 juta bayar, bungulinya, inya nang sugih, saurang nang hungang. Bapak bersertifikat kaya itu, tertanda, nah, guru fulan atas izin malaikat Ridwan, bungul. Hakun nang kaya itu, bungul pian nah. Ya Allah, jangan, jangan, jangan. Mudahan kita salamat berataan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. فقال المؤلف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Kita buliki sedikit. Pada suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan nasihat kepada kaum muslimin, "Jika umatku telah melakukan 13 perkara, maka sudah saatnya mendapatkan hukuman berupa angin ribut, gempa bumi, atau kutukan dari Allah yang memusnahkan umat manusia." Satu, apabila rampasan perang telah dimonopoli oleh beberapa gelintir orang. Dua, amanah dianggap sebagai ghanimah. Tiga, zakat dianggap sebagai denda. Empat, istri dipertuan atau dimuliakan, sedangkan ibu disakiti. Itu sudah sampai situlah semalam pembahasan kita. Masuk kepada yang nomor 5. Nomor 5 yang bisa menjadi penyebab Allah menurunkan bala kepada umat ini, kawan menjadi pujaan, sedangkan ayah atau orang tua disepelekan. Apakah ini sudah masuk zaman ini? Sudah. Lawan kawan baik, lawan kuitan kada baik. Lawan kawan wani habis, lawan kuitan pamalar. Ini zamannya nih. Banyak orang nang kaya itu. Wah, sudah lawan kawan royal banget, kawan ditraktir, kawan di apa ngarannya, dipuja-puji, kawan kutu, kawan kutu, kawan kutu. Habis tu pang kawan kutu nang disambat. Sedangkan lawan kuitan diremehkan, disepelekan. Padahal lamunnya orang hakun bapikir, di mana datangnya kita kalau kadada datang di kuitan? Sesukses apapun kita hidup di alam ini, di dunia ini, pasti penyebab awalnya tuh datang di kuitan. Kalau kada datang di kuitan, kita datang di mana? Anak siapa? Siapa nang jadi kuitan kita? Itu orang yang pertama kali menjadi penyebab kita nih sukses dalam hal apapun. Pasti kuitan muharanya. Nah, maka dari itu lawan kuitan ini bujur-bujurlah kita. Jangan sampai lawan kawan baik, lawan kuitan kada baik. Nang banyak jua kita tamui wayah ini, lawan kawan atau lawan urang rasa dangsanak, tapi lawan dangsanak rasa urang. Ini zamannya sudah nih. Urang kaya dangsanak, dangsanak kaya urang. Lawan urang baik banar, lawan dangsanak bahual, bakalahian. Lawan urang baik banar. Ini zamannya wayah ini sudah. Nah, maka kita nang belajar ini, ayolah kita nang maulah perubahan. Lawan kuitan kita bagus-bagus, lawan kawan bagus jua. Lawan kawan bagus, lawan kuitan lebih bagus. Lawan orang lain akrab, lawan dangsanak lebih akrab, lawan kaluarga lebih akrab. Jangan sebaliknya tadi, kawan rasa kaluarga, kaluarga rasa kawan. Jangan kaya itu. Tapi ngaran zamannya pang udah lih. Zamannya udah. Lawan kawan handak behutang nyaman banget. Tapi lawan dangsanak, dasar liwar dangsanak nih pamalarnya. Ganalnya pagalangan situ aja, kada bisa bacari kah jar. Dangsanak jua bilang iih banar. Lalu ading nih pina baranggang lawan saurang. Itu tuh pang. Ya itu penyebabnya kaya itu nah. Lalu wayah ini jadi terjadi kerenggangan-kerenggangan di antara keluarga. Jauh kaya urang bahari. Urang bahari leh kita melihat bila hari raya, ya Allah, hibak rumah nang tutuhaannya. Jaka paninian tuh masih hidup, habis pacucuan datangan hari raya. Nang di Samarinda, nang di Palangkaraya, nang di Pontianak, nang di Banjarmasin, habis takumpulan ampat provinsi di Kalimantan. Datang hibak rumah maaruah, kada salang basaruan lagi. Pacucuan makani habis sakawah. Orang bahari akrab, lawan sapupuan akrab, mamarinaan, anak kamanakan akrab banar. Nyaman banar ditiring. Rasa persaudaraan tu masih kental bahari. Sudah wayah ini modelnya kaya asing-asing. Hari raya asing-asing, baiilangan kada lagi, apalagi nang tuhanya matian dah, parai dah. Dada lagi ja nang dituntii, tu kada dangsanak kah nang di kampung tu? Rajin ja lagi anu, uma pang masih hidup. Ni uma dada lagi ni model masing-masing ai, kami nah luput jua nang kaitu. Ayu pang bagabung. Apalagi urang bahari tu lah bila pangantinan, ya Allah, saminggu badahulu. Ni ading bakawinan di Kalua, nang di Handil tu barataan datangan dah, saminggu badahulu. Membawakan baras Banjar ka Kalua. Ada nang mulai Tamban datang ka Kalua, membawakan kanas satrak. Kawa bajualan umanya pangantin. Itu rasa kekeluargaan tu luar biasa bahari, pian. Semingguan hibak rumah lawan kaluarga haja. Wayah ini ada lah kaya itu lagi? Jarang kita melihat. Pangantinan datang jua, tapi hari pangantinnya wara. Datang ai, bah tuntung makan bulik kaya urang ai jua saruan. Kada lagi nang kaya bahari balantak samingguan di rumah dangsanak. Rami bahari nang kaya itu. Ulun marasa banar jaman ulun lagi halus tu marasa. Lagi arwah nini masih hidup, takumpulan anak-anak nini ni samuaan. Wahini nini sudah meninggal dunia, masing-masingnya modelnya. Masing-masingnya. Itu pang sudah kita melihat rasa kekeluargaan tu kaya kurang sudah wahini. Kurang banar. Urang bahari pulang leh, kawin-kawinnya urang bahari itu parak-parak di higa tungkat. Urang bahari itu pacar lima langkah bahasa kanakan wahini. Buka jendela kelihatan rumah pasangan. Urang bahari, siapa aja biniannya? Halat dua buah rumah biniannya. Urang bahari kan kaya itu, banyak nang paparak rumah. Jadi bilanya baanak-baanak, rancak takumpulan di paparakan situ ai. Bagus-bagus saja pang nang kaya itu jua. Cuman alangkah bagusnya lagi, kita lamun kawa kawin tu ka jauh-jauh. Jadi banyak kita mancabang kaluarga. Jaka urang Kalua tu kawin di Kapuas. Ada kalu kula di Kapuas. Urang Kalua kawin ka Banjar, ada kula di Banjar. Urang Kalua kawin ka Palangka, ada kula di Palangka. Kena momen-momen tertentu bakumpulan. Nah, itu rame nang kaya itu. Rame banar tu. Nah, cuma ya jar ulun tadi, kada kaya bahari lagi sudah wahini. Bahari tu rasa kekeluargaan tu luar biasa. Jangan artinya lawan kaluarga lah, lawan tetangga haja bahari tu luar biasa. Ingatlah pian zaman nang TV hitam putih atau ke atas pada hitam putih sudah bakalir TV-nya. Ngerti lah TV bakalir? Kalir, ngerti lah kalir? Jangan salah dengar binian eh. Kalir, kalir tuh bawarna, TV bawarna, ada habang hijaunya hudah. Zaman itu kan film Kera Sakti, film nang Mak Lampir, film Misteri Dua, Misteri Gunung Merapi. Itu kada barataan orang bisi TV. Tetangga ni bila handak nonton, nonton, nah, hibak rumah nonton TV. Rami banar zaman nginto, karena kada barataan bisi TV. Kadang-kadang ada nang bari maras pian kakanak tu nang disariki kakawanannya, handak ai nonton TV tapi bamusuh lawan nang bisi TV. Paksa nonton mulai lulungkang. Nah, maintip mulai lulungkang kaitu. Ingat lah pian, ingat lah pian zaman bahari nang itu tuh. Bahari sawat nang kaya itu tuh. Jadi nang mana bisi TV tu diakrabi banar supaya kawa umpat nonton TV jua. Bahari itu, bahari. Akrab lawan tetanggaan, akrab. Wahini kada lagi sudah. Napa masing-masingnya beisian sudah wahini. Nah, jadi apabila lawan kawan sudah dipuja-puja, sedangkan lawan kuitan disepelekan, tunggu bala akan turun. Yang keenam, suara bising mulai terdengar di masjid-masjid. Bahari, masjid itu kada tapi tadangar urang suara bising, ribut, geger dalam masjid tu kada tadangar bahari. Ketika suatu zaman nanti, jar Nabi, ada zaman di mana masjid itu pasti bising. Suara bising terdengar dari masjid. Contohnya apa? Gara-gara urang-urang ini sudah koler tulak ka masjid, maka dipasanglah supaya artinya urang itu mandangar bunyi nang nyaring dari masjid. Diputar ini, dipasangi nang pengeras suara nang supaya artinya urang mandangar. Akhirnya terjadi bising. Tapi kenapa bala itu diturunkan? Karena masyarakatnya koler ka masjid. Nyaring sudah dipasangi mic, tatap masigit kada beisi. Ini nang jadi masalah. Nyaring sudah dipasangi mic, tatap manusianya pangoler. Ada zamannya. Nah, zaman seperti itu, bala akan turun. Masjidnya udah nyaman, kipas angin ada, ba-AC segala macam. Mic-nya sudah nyaman, mic corongnya tadangar sampai berapa jauhnya, tapi urangnya pangoler. Pangoler banar. Akhirnya Allah Ta'ala pun bisa menurunkan bala gara-gara itu. Yang ketujuh, pimpinan umat datang dari orang yang hina atau jahat akhlaknya. Nang jadi pemimpin kebanyakan daripada orang-orang jahat. Nang jadi pemimpin, nang menang, terpilih urang-urang kada baik. Itu, pada saat itu terjadi, kada mustahil bala turun. Nah, itu memang sudah dijanjikan. Kada kawa ai lah zamannya pang sudah, zamannya. Yang kedelapan, orang memuliakan orang lain karena takut kejahatannya. Orang tu dimuliakan karena takutan lawan kejahatannya. Kanapa jar sidin tu maka dihormati banar? Sidin panamparan. Kanapa sidin maka dihormati banar? Bila kada dihormati, kita dilincai sidin kena. Habis pian babiru-biru muha, sidin taguh, sidin wani. Orang mahormati orang lain karena kajagawannya. Karena orang itu ditakutani kejahatannya, lalu dihormati. Itu penjahat beliau tu sebenarnya, tapi dihormati urang. Kada mahormati lawan sidin, pangkatia urangnya jahat banar, bengis. Salah-salah lawan sidin, bisa misterius, hilang, kada tahu kuburannya di mana. Paksa urang mahormati. Naudzubillahi min dzalik. Salah-salah dikit aja pian udah. Jadi dihormati orang itu karena orang takutan lawan kejahatannya. Kami jua urang kada wani memprotes lawan sidin tu. Pokoknya kami takutan bila protes lawan sidin, mati. Lalu urang tapaksa mahormati. Pabila itu terjadi, bala akan turun. Bala akan turun. Orang dihormati karena kejahatannya. Mestinya kan orang tuh dihormati karena ilmunya, karena solehnya, paamal paibadatnya, karena sifat pemurahnya. Itu nang kita hormati. Ini kada menghormati orang karena takutan kejahatan orang tersebut. Bila itu terjadi, Allah akan menurunkan macam-macam bala bencana. Yang kesembilan, minuman keras dianggap minuman biasa dan membudaya. Apakah sampai zamannya itu sudah? Sampai. Orang tatamu minuman keras tuh kada heran lagi pian wahini. Apa itu, jar? Itu gasan mabuk biasa. Bahari orang melihat botol bir itu asa takutan. Bujuran bahari itu. Tu bir jurang, mamaraki aja kada wani. Mamaraki botolnya kada wani. Nang kosong tuh, nang kada bisi kada wani. Ini sudah minuman keras bahambur di mana-mana, dianggap biasa, dianggap membudaya. Biasa aja orang sudah, nah, anu pang, nukar ini pang, padahal itu gasan mabuk. Nukar pil ini pang, padahal itu gasan mabuk, biasa aja dah orang. Kaya kadada rasa supan lagi, kaya kadada rasa takutan lagi, nukar, nukar, kada peduli lagi. Nukar pang ini, nukar pang itu, banda-banda nang memabukkan kada supannya. Ketika itu sudah terjadi, dianggap biasa oleh masyarakat, dianggap membudaya oleh masyarakat, maka tunggu saatnya Allah akan menurunkan bala bencana. Naudzubillahi min dzalik. Maka pian bala ni bila sudah turun, kada nang mabuk tadi haja pang nang kana. Nah, itu gunanya amar ma'ruf nahi munkar tu. Kanapa maka disuruh kita ni menegah kemungkaran? Karena Allah itu bila melihat ada maksiat, dibiarkan maksiat tersebut, nang kana bukan pelakunya haja, orang baik pun kena jua. Itu nang kita takutankan. Wattaqu fitnatan, wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minhum khassah. Hendaklah kalian itu takut dengan suatu ujian, dengan suatu cobaan, yang mana ujian tersebut bila diturunkan kada hanya kepada orang zalim, nang baik pun kana. Kana pian. Di lingkungan kita ada orang mabok, misal, dan itu sudah dianggap membudaya, dan itu dibiarkan, kada ditagur, kada dipadahi, kada dibasmi. Lalu Allah murka, di lingkungan itu ada masjid, ada orang beribadat, ada nang alim, ada nang rajin ke majlis. Tapi Allah murka, Allah turunkan di kampung tu, brrr, kampungnya tadi kana gempa misalnya. Apakah nang kana gempa rumah nang mabuk tadi haja? Kada. Jakanya rumah nang mabuk tu wara kana gempa, nyaman am. Kurihing ai leh. Tapi ni nang kana gempa sakampungan. Abut, apalagi nang hanyar kawin, abut banar inya. Napa maka kalambu baguyangan? Saurang udah gempa tadahulu, tambah gempa bujuran. Bingung sidin, ah, baguyangan. Gara-garanya Allah murka kepada salah satu, yang lain kena barataan. Nah, itu tuh makanya kita ni bagamatan menangkis bala bencana. Menangkis bala-bala nang akan diturunakan Tuhan. Bagamatan kita, di kampung ada acara maulid, di kampung ada baca burdah, di kampung ada bazikiran, ada istighfaran, ada istighosahan. Tujuannya maapa? Menangkis bala. Kalaupun Allah murka, Allah handak sarik, barakat ada bacaan nang kaya itu, mungkin-mungkin Allah kada jadi sarik. Mungkin berkat bacaan itu Tuhan kada jadi sarik. Nah, makanya tarima kasih tu mestinya lawan orang-orang nang baibadat tu, tarima kasih kita. Untung di kampung ada nang hakun baca maulid. Untung di kampung ada nang hakun maharagu masigit. Untung di kampung ada orang bamajelisan. Untung di kampung ada orang baburdahan. Untung di kampung ada orang baistighosahan. Untung barakat ini bala ditangkiskan, bala dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaya itu. Yang ke-10, pakaian sutra telah membudaya. Sutra itu dipakai oleh lalakian sehingga maulah Allah murka. Sutra cuma halal dipakai oleh bibinian. Haram hukumnya lalakian memakai sutra. Haram. Tapi ini ternyata lalakian pun memakai kain sutra dengan alasan tren lah. Ini sudah trennya lalakian basutra. Silahkan hidup maumpati perkembangan zaman, tapi ingat, yang tidak menentang aturan agama. Boleh pian maumpati perkembangan zaman. Orang ba-HP harat, kita ba-HP harat. Boleh kada? Boleh. Tapi ingat, selama nang kita umpati ini kada maulah kita layau, kada maulah kita menentang kepada agama kita. Kalaunya budaya itu bertentangan dengan syariat agama, jangan digawi. Lagi tren, guru ai, jar lalakian pakai kain sutra, jangan diumpati, karena agama mengharamkan sutra untuk laki-laki. Tren, guru ai, lalakian bagalang amas. Tren, guru ai, lalakian bakangkalung amas. Jangan diumpati, karena amas bagi lalakian hukumnya haram. Haram. Amas itu pian ada racunnya. Amas tu ada racun di dalamnya. Kita belajar dulu dengan guru kita dijelaskan seperti itu. Amas tu ada kandungan racun yang terdapat di dalam amas. Ada magnet yang bisa menarik satu penyakit tertentu untuk lebih nyaman berada di dalam batang tubuh. Amas tu pian lah, pian handak membuktiakan amas nih. Misal ada orang kena apa itu, tumor, tumor atau kanker. Kanker tu kan makhluk hidup, pian, modelnya. Inya baurat-urat di dalam awak. Orang ni kena kanker payudara jar. Halus asalnya, tapi akarnya ni bejalan. Bangkak susu bibinian tadi sampai pecah. Naudzubillah min dzalik. Inya tu hidup di dalam. Kalau pian handak membuktikan bagaimana hubungan antara penyakit dengan emas, coba pian buktikan sorang. Kanker itu termasuk takutan lawan bawang putih. Kalau ada orang operasi kanker di rumah sakit, izin lawan dokter, "Bolehkah ulun melihat kankernya kaya apa bentuknya?" Anggap bentuk kankernya kaya ganggam, ganalnya, diangkat misalnya. Itu masih hidup, pian, di piring, buat di piring. Parakakan anu bawang, itu baundur. Kanker tu baundurnya, kada hakun taparak wan bawang. Tapi andaki cincin amas di piring tu, truk paraki. Kankernya sebelah sini, cincin amas di sini. Nah, kankernya bajalan. Ciut, manuntii amas. Artinya antara emas itu dengan penyakit ada, apa bahasanya, kecocokan. Karena memang emas itu ada racunnya. Ada racunnya. Kenapa bibinian dibolehkan memakai emas? Karena bibinian ada pembuangannya. Di mana bibinian membuang racun amas? Setiap bulan keluar darah haid. Binian nang baamas sadikit lawan binian baamas banyak tu haidnya warnanya lain. Eh, bujur. Coba buktikan bolah pian hari-hari pakai amas sampai sebulanan. Sampai pian haid, amasnya imbah itu sebulanan pian pacul kada baamas lagi, beda tu warna darah haid pian. Kanapa darah haid urang nang banyak bisi amas kadang-kadang bisa lebih pekat, lebih hirang, atau lebih lawas hanyar ampih haid, racunnya banyak nang dibuang. Hin binian, racun tapi payu. Kanapa lalakian diharamkan baamas? Kamana mambuang racunnya? Ada lah lalakian haid? Kadada lah kok. Nah, mun lakian haid tu ngarannya ai. Nah, lalakian haid lain lakian ngarannya. Kadada pang lakian haid. Nang haid cuma bibinian. Maka nang dibolehkan makai amas cuma bibinian. Nang dibolehkan mamakai sutra cuma bibinian. Lakian haram. Tapi ternyata ada saatnya di mana sutra tu dipakai oleh lalakian. Tunggu, bala akan turun. Hin, ayo sabar ai lalakian ai, jangan basutra-sutra kita. Nang santai-santai haja baju. Larang harganya tapi badusa makai, gasan napa? Larang tapi badusa. Nah, makanya jar ulun tadi, silahkan maumpati perkembangan zaman, tapi selama tidak bertentangan dengan ajaran Islam. Banyak budaya-budaya di banua kita, tapi budaya itu tidak bertentangan dengan agama. Boleh kada digawi? Boleh. Budaya kita di banua bamandi-mandi tian 7 bulan. Adalah dalam agama mandi tian 7 bulan? Dada lah, itu budaya kita. Budaya mandi tian 7 bulan. Tapi apakah dilarang dalam agama? Kada. Karena mandi, mandi, baapa gerang mandi dilarang? Kada papa ai. Isinya pulang bibinian haja nang ampun acara ngintu. Imbah itu pulang, anu, manyalamat. Ada dudul putih, dudul habang, ada lakatan, ada pisang, ada hintalu itik. Imbah itu manyalamat macam-macam ai, bacakan doa salamat ulih bidan, dimandii, mandinya mandi banyu yasin, banyu apa-apa misalnya, dikubuyakan niat supaya salamatan waktu lahiran. Kadada papa ai. Budaya tapi tidak bertentangan dengan agama, boleh. Mandi pangantin, budaya kada? Budaya. Tapi boleh bertentangan lah dengan agama? Kada. Selama mandi pangantinnya jangan membuka aurat. Ketika pian mandi pangantin membuka aurat, yang salah yang mana? Yang salah itu yang membuka auratnya. Kalaunya pangantinnya mandi haja, kada papa ai. Batatai ja dua laki bini inya, inya halal, kada papa batatai. Nang salah itu pangantin bibiniannya batapih dadaan, mandinya pinggir timbuk, nang manuntun mata satangguk. Lalakian ha pulang umpat manuntun. Uma, uma, uma aja lalakian, mun kaya ini pangantinnya bapa malam ini. Hapuk banar sako ngininya laki mahantam di kalambu. Habis am kaya itu pikirannya. Di mana salahnya? Mandinya kah nang salah? Lain, buka auratnya nang salah. Silahkan pian handak mandi pangantin, tapi tutupi bujur-bujur bibinian ai. Puruk mukena. Bamukena mandi pangantin tu nyaman tatutup aurat barataan. Heeh, kaina hanyar bidan mangubui banyu yasin, banyu salawat, banyu datu, macam-macam. Ayuha, kada papa. Kada jadi masalah itu. Kena tuntung mandi dipupuri urang, dihiasi urang, kada papa ai bahias. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Wah, bahias kada papa ai. Dicaramini urang kaina. Caraminnya pakai lilin. Andaki lilin di muka caramin. Jadi putar di hadapan muha pangantin. Nah. Kada bulih guru ai, jar tu manyambah api. Jar siapa manyambah api? Urang bahari itu beuntungnya listrik kadada. Paksa bacaramin bahadapan wan lilin supaya malihat muha. Kaitu bahari. Wahini listrik ada bapa lagi. Cuma tu daripada aja kisahnya. Kadada pang urang manyambah lilin. Malah lain ha. Urang batuhan Allah, kadada batuhan lilin. Talasan ja tuntung mandi, timbai kabubungan. Ya lah, tuntung mandi pangantin tu, col talasan, pur ka atas bubungan. Ya kada? Kaitu kada di Basarang nih? Sama ai di Kalua gin kaya kaitu. Bila imbah anu timbai urang ka atas bubungan. Ya dimaklumi haja, urang bahari itu kadada bisi dadayan. Kita wahini banyak bisi dadayan dan apalagi. Cuma guru aja urang bahari kaya itu, turuti ha, imbahnya ambil, jangan dibuang. Maram inya di atas bubungan situ sampai karing lo, kada apa-apa ai. Kadada jadi masalah ham nang kaya itu. Nah, lain halnya lamun budaya tu tadi bertentangan dengan syariat Islam, itu jangan digawi. Rame lalakian pakai amas, jangan dituruti karena bertentangan. Rame lalakian memakai sutra, jangan dituruti karena bertentangan. Rame apa ngarannya urang ai, napa ngarannya, batunangan. Batunangan lakiannya didatangkan, biniannya didatangkan, lalu lalakiannya mamurukakan cincin ka tangan biniannya, jangan dituruti karena balum nikah. Mun handak mamurukakan cincin, umumu haja suruh murukakan ka biniannya. Kau kina hulu, mun kau handak muruki cincin biniannya pas nikah. Pas imbah ijab kabul, maraha kau handak murukiakan cincin ka tangan binianmu. Kaya itu jangan nuruti TV. Nikah nang bakalubun, nang bakakamban batatai tuh, jangan dituruti. Biniannya bajauh dulu, sudah ijab kabul hanyar ditataiakan. Ini kada nikah nah langsung. Nah, kaya anu di TV. Kunikahkan kau dengan saudari ini, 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 ini. Saya terima nikahnya. Nuruti di TV. Jangan dituruti, itu TV. Bertentangan itu dengan syariat kita. Jangan dituruti. Nah, kaya itu. Apalagi yo di banua ta, banua kita rajin nih. Macam-macam ai nang membudaya sudah tu, tapi selama kada bertentangan dengan agama, ya sudah, kada apa-apa. Kada apa-apa ya kita menggawi artinya tah. Apalagi yo lah. Apalagi yo lah. Banyak ai budaya-budaya di banua ni, banyak haja ta. Beduk, beduk tu termasuk budaya dauh. Tok, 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 dau, dau, dau. Itu budaya. Tapi bertentangan lah dengan agama? Kada. Jadi ada nang manantang beduk tu ja bid'ah. Karena anu di zaman Nabi jar urang kadada pakai beduk. Zaman Wali Songo beduk itu ada, diulahakan sebagai penanda waktu sholat masuk. Bila dicatuk beduk, sakampungan urang dangar. Lalu azan. Jadi patokan urang bahari, speaker ni kan kadada bahari. Mic corong kadada. Bila mendangar bunyi dauh, berarti imbah tu urang azan. Ka masigitan ai urang lagi. Kawa urang mangira. Coba akan pian jaka dauh kadada bahari. Bapa azan tabarubut butuh rakungan kada dangar urang. Speaker kadada. Nah, alhamdulillah Wali Songo tu kan bijak. Diciptakanlah satu alat, nah apabila dipukul sakampungan mandangar. Kaya itu. Budaya kita Indonesia itu. Kadada pang bertentangan artinya dengan agama, kadada. Ada nang bangat pada beduk lagi, alarm. Itu bangat lagi pada beduk. Ngung. Ada lah zaman Nabi ngintu? Ada lah zaman Nabi? Amunnya membid'ahkan beduk, alarm bid'ah lagi pian. Ngung. Hanyar azan. Nah, itu kada apa-apa ai, sebagai penanda haja, bukan itu nang dijadikan alat penyeru sholat berjamaahnya, kada, penyerunya tetap azan. Cuma maksudnya bila itu babunyi, pasti azan imbahnya. Kaya itu betul urang. Tahu membid'ahkan ha. Timbul nang paling parah tu, saraba bid'ah. Ada kalau melihat video di supir taksi ta, baya maangkat telpon, telpon bid'ah. Baya menyetel radio, radio bid'ah. Menyetel macam-macam bid'ah. Saraba bid'ah. Sakali nang apa, jar supir taksi, nang pian buat ini bid'ah jua nah. Pian turun, jangan lagi naik mobil nih. Turunakan urang tangah jalan, hapuk tu muha. Itu tuh membid'ahkan urang kaya itu tuh napa kisah. Zaman Nabi kadada bemobil, beonta. Ya lah. Pakai kuda. Nah, jangan-jangan kita anu umpatan kaya itu tuh. Nah, jadi pakaian sutra telah membudaya. Apabila itu terjadi, maka bisa terjadi turun bala. Yang ke-11, masyarakat sudah menyukai penyanyi wanita, biduan-biduan cantik, itu nang dikatujui urang. Apakah sudah masuk zamannya? Sudah banar. Pokoknya bila penyanyinya lakian, hambar. Bila penyanyinya binian, uma semangat banar. Nah, betungguan di bawah panggung, nah. Apalagi penyanyinya nang indrok bilang sakilan. Sakilan, uma maitihi banar. Pink isinya jar. Han, di bawah panggung, nah. Caget mata, kada bengangantukan, sampai jam 2 kada ngantuk. Tapi bila hadir di majelis nang ini, tumat ja guring. Fatihah ja guru, Fatihah jua inya. Nah, bismikallahumma ahya wa amut. Taqabbalallahu minkum, hanyar caget mata. Tapi bila sudah melihati artis nang kaya itu, caget. 4-5 jam kada mangantuk, 4-5 jam kada lapah. Kenapa? Karena dibumbui oleh syaitan. Ketika penyanyi wanita-wanita ini banyak dan disukai keberadaannya, maka bala akan turun. Maka rami banar tu lah, lah sudah nang kaya itu tu rami. Nah, apalagi naik ke atas panggung, wah, menyawer, wah, wah, kada kisah tu pang, noh, lawan bini di rumah pamalar, wan artis, noh, kada kisah tu pang, sawer tarus. Mauk nya bini, sarang nya bini ke atas panggung, bukan nya bini kayu bangkih. Di rumah jurang pamalar banar wan duit, dah naik ke panggung pa iyanya. Nah, iyo, iyo. Nah, mana nang kaya itu lah batubat, batubat sasadangnya sudah. Dunia ni tuha sudah, sadang, sadang. Jangan tapi nang mauk lagi kita. Maka rami nang kaya ini nih. Rami, dasar rami. Mulai bahari itu pang. Nang kaya itu. Pokoknya bila binian nang baigal, rami. Apalagi nang baigalnya bila nang overdosis. Arti overdosis tu kan jogetan-jogetan yang pasti merangsang kepada orang nang melihat. Itu nyata sudah. Pakaiannya sudah membuka aurat setengah telanjang. Kada lagi setengah wahini, 3/4. 3/4 telanjang. Ada jua nang pakaiannya liput mulai atas sampai ke bawah, tapi lekak-lekuk tubuh kalihatan, kintat salawarnya. Bujur ai basalawar panjang tapi kintat. Nang parah lagi, mana kintat, mana tipis, sama pulang lawan warna kulit. Ini nang parah banar. Dilihat urang mulai jauh batilanjang, diparaki babaju ai, mulai jauh kaya batilanjang. Banyak artis nang kaya itu, nang bajugit-jugit kaya itu nah. Jadi nang melihat ni mau kada mau error utak ni, error utak jadinya. Mun sudah utak error tu pian awam, awam lagi nang artinya salamat, utaknya error sudah. Pasti pikirannya tu ke situ aja. Lalu sambungannya nang ke-12, masyarakat sudah menyukai alat-alat hiburan. Itu hiburan bacaannya. Masyarakat sudah menyukai alat-alat hiburan. Kakawanannya nih, penyanyinya binian, alat-alat hiburannya dimainkan, akhirnya di sana terjadi satu, apa bahasa, satu paket. Apa yang biasa terjadi? Bibiniannya nang bejoget, alat musik dimainakan, maka mabuk pun terjadi karancakan. Minum khamar, mabuk, minum bir, ada nang overdosis. Sambil bejoget dengan bibinian dan lain-lain, alat musik dimainakan, sudah overdosisnya. Sampai ada nang babuihan muntung, ada nang siup. Itu tuh biasanya bila sudah kaya itu, kawanannya kada lain mun kada bezina. Kan bibiniannya sudah banyak, tinggal cocokkan pandirnya, masuk kamar, selesai. Bahkan nang paling parah, musik sudah main, biniannya sing banyakan, Lakiannya ada haja di situ, musiknya tambah rame, orangnya tambah gila, tambah mabok, lampu dimatikan, asing tangkap, asing cucuk. Rami banar. Kada tahu lagi siapa nang mancucuk. Batianan kah kada kah apa kada tahu urusan. Mancucuk berjamaah. Ayo. Kakawanannya biasanya kaya itu. Sepaket. Nah, makanya dengan ilat itulah makanya Nabi mengharamkan alat musik. Tapi alat musik nang mana? Alat musik yang satu paket. Biasanya bila musik ini dimainkan, timbul terjadi mabok-mabokan, timbul terjadi main perempuan. Nah, adapun musik yang lain, misalnya ditujukan untuk dakwah, nah itu masih ada khilafiyah ulama. Nah, nang nyata banar kan nang kaya Kiai Haji Rhoma Irama. Nah, sidin bemusik, tapi musiknya untuk hal-hal yang baik. Beliau maulah lagu isinya dakwah. Katakan, jar Rhoma Irama, Tuhan itu satu. Kan bagus isi lagunya, memadahkan Tuhan itu satu. Apa-apa lagu sidin nang managur supaya kita ni jangan bebuat maksiat, banyak diingatakan sidin di lagu. Judi, jar sidin, menjanjikan kekayaan. Nah, judi, pret. Bohong, jar sidin. Bohong. Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Kalaupun kau kaya, itu awal dari kemiskinan. Dipadahi sidin. Bagus isi lagunya. Walaupun diiringi alat musik, tapi lagunya mengingatkan kepada agama. Nah, sehingga itu khilafiyah. Kalaupun musik nang sudah nyata-nyata tadi, lawan bibinian, apa ngarannya, campurannya mabok, itu sudah pasti dah haram jadinya. Haram jadinya. Jadi mun sudah kaya itu terjadi, itulah bala pacang turun, bala pacang turun. Naudzubillahi min dzalik. Maka rami banar sudah kita wahini ni. Kada kawa ai zamannya pang sudah. Nah, yang ke-13 kata beliau, umat yang datang mengutuk dan mengancam umat sebelumnya. Umat nang ada-ada ini, nang hanyar datang ini, mengutuk umat sebelumnya. Orang bahari itu dipadahkan salah. Ada orang-orang bahari yang nyata dalam kebenaran dipadahkan salah. Ini ajaran seperti ini salah. Orang bahari itu mengajarkan tawassul, membolehkan ziarah kubur, itu salah, itu syirik itu. Lalu disambatinya, orang bahari itu menggawi perbuatan syirik. Ini namanya umat nang hanyar menyalahkan lawan umat bahari. Nang datang tadudi menyalahkan nang tadahulu, seakan-akan nang tadudi ini paling bujur. Ini sudah zamannya. Mereka menyalahkan, bahkan mereka menuding ada sahabat Nabi yang salah. Bahkan mereka berani mengkafirkan Abu Bakar. Mereka berani mengkafirkan Sayyidina Umar. Wani. Bahkan wani mengkafirkan Sayyidah Aisyah, bini Nabi. Kenapa mereka wani kaya itu? Mereka menuduh Aisyah selingkuh lawan Safwan. Kan gitu tuh, haditsul ifk. Hadis di mana tentang berita hoax. Zaman Nabi pun berita hoax tuh sudah ada. Habar bin habar. Berita bohong. Bini Nabi dipitnah selingkuh lawan Safwan. Bayangkan pian, gawian orang munafik tuh bawa habar. Itu nang dijadikan patokan buhannya, Aisyah selingkuh. Padahal kadada, kadada selingkuh kada. Nyata fitnah wara nang kaya itu tah. Bulikan di peperangan, kan kaya itu kisahnya. Aisyah tuh ditandu, dibawa pakai tandu oleh sahabat. Mbah dibawa, sidin handak buang hajat kan. Turun, Sahabat itu mana wani menjanguk-janguk bini Nabi itu, kada wani, saking beadabnya. Nah, sekali sampai ke Madinah, Aisyahnya kadada, tatinggal. Kira buhannya sudah babuat, padahal balum. Safwan ditugaskan sebagai orang nang memilihi benda-benda nang tercecer. Loko pina ada pedang, ada apa nang tatinggal, Safwan bawa buliknya. Pas di tangah jalan tatamu Sayyidah Aisyah. "Kanapa pian di sini, wahai Ummul Mukminin?" "Aku," jar Aisyah, "tinggalakan buhannya. Kira buhannya aku ni sudah babuat. Sakanya balum." "Sudah ai," jar Safwan, "mun dintu umpat ulun ai." Baduaan lah lawan bini Nabi. Aisyah diandak di atas kuda, Safwan bajalan. Kadada pang, ini kada. Safwan manarikakan. Sampai ka Madinah, apa ada orang munafik. "Nah," jar, "cucuk ai datang lambat. Kadada, nah, sakalinya lawan lakian lain. Nah." Apa ada dibawanya habar ka situ kamari. Bini Nabi salingkuh, bini Nabi salingkuh, bini Nabi salingkuh. Sampai Aisyah tu pian, nah, minik kapala tu. Saat itu tuh, bayangkan fitnah takana bini Nabi gara-gara orang munafik. Muntung haja nih nah, muntung mainakan. Ayo pian, bini Nabi wani buhannya mamfitnah. Apalagi nang kaya kita nih, dipitnah urang biasa aja. Yalah. Sampai mereka-mereka yang mengambil paham dengan kebencian, mereka sampai hari ini menuding Aisyah itu kafir. Ada kelompok-kelompoknya. Mereka mengaku Islam, tapi membenci kepada para sahabat Nabi. Mereka ngaku Islam, tapi membenci kepada Sayyidah Aisyah. Ada kelompoknya nang kaya itu. Jangan uumpatan kelompok-kelompok nang aneh-aneh. Alhamdulillah, wadah kita, Islam kita kuat maumpati jejak langkah urang bahari. Alhamdulillah. Nah, artinya kita ni tetap bamajelisan, tetap membaca maulid, tetap baburdahan, tetap badalailan, dan lain-lain sebagainya. Gawian orang bahari itu sudah pas. Sudah pas orang meninggalakan gasan kita. Nah, maka jangan sampai kita umpat-umpat menyalahakan lawan orang-orang nang mau menyalahkan orang bahari. Naudzubillahi min dzalik. Nah, jadi jar sidin, orang-orang yang datang ini menyalahkan orang-orang bahari. Orang bahari itu dianggap salah membawa ajaran. Nang bujur tu nang wayah ini. Ya Allah. Sampai tidak pernah terbayang di benak kita tu lah. Kok bisa-bisanya ada orang yang mencaci maki anak cucu Nabi Muhammad. Bahkan mereka berani mengatakan anak cucu Nabi itu kadada lagi. Ayo tes DNA, jarnya. Sampai memadahkan imam si anu tu kadada. Anak imam anu tu ngarannya si anu tu kadada. Kada pernah terpikir di benak kita tuh, kok ada bisa-bisanya ada orang yang bencinya dengan keturunan Nabi kaya itu. Han, kada nyangka kita. Timbul, jadi seakan-akan yang ada-ada ini nih menyalahkan lawan orang bahari. Kaya itu tuh, inya hanyar datang kan. Orang wayah ini menyalahkan orang-orang bahari. Mulai dulu orang sudah meyakini beliau itu anaknya imam si anu. Tiba-tiba ai datang menyalahkan, ini bukan anak imam anu. Putus katanya, semua anak cucu Nabi tidak ada lagi. Ujarnya nih. Han, kaya apa? Sampai wani menyambati Habib Umar bin Hafiz itu orangnya nang kaini, nang kaini. Wani menyambati nang kaitu. Jangan umpatan pian. Kalau Habib Umar itu tidak mulia, coba bayangkan pian. Dari malam, ada nang dari subuh menunggu kedatangan Habib Umar, Habib Umarnya ceramah baru ba'da Isya. Coba bayangkan pian, berapa jam orang bejemur. Konser mana nang kawa mengumpulkan orang sebanyak itu? Banyak orang konser, Bayar itu masuknya, bayar sekian juta, sekian berapa bayarnya. Banyak manusianya. Tapi lihat, orang menunggu kedatangan Habib Umar, masya Allah, lebih banyak daripada konser. Duduk mahadangi nah mulai subuh di hadapan pagar, baampar kadudukan, panas ari, bahanu balukup. Mulai subuh tuh mahadang, karena diperkirakan jadwalnya Habib Umar datang habis asar. Tapi ternyata di perjalanan itu dan ini akhirnya beliau molor, datangnya ba'da isya. Ceramahnya baru ba'da isya. Tapi lihat pian, kecintaan umat kepada anak cucu Nabi itu luar biasa. Mana orang nang manyambati Habib Umar tu mana? Nang mamadahkan Habib Umar itu dan ti Habib Umar tu mana? Ikam nang tampil anggap tablig akbar si anu, penceramahnya si anu. Kira-kira sebanyak itukah manusia nang datang pacang mendengari papadah sorang? Bisa-bisanya cuma menyalahkan Habib Umar. Cuma menyalahkan, memandang Habib Umar dengan kebencian. Ya Allah, hanya mendengarkan kalam sidin sekian menit, sekian jam, mendengarkan papadah sidin. Orang sanggup maantri dari malam, ada yang dari subuh sampai selesai acara. Coba bayangkan pian, uyuh, lapah, panas, awak bebau, minik, kada kawa barabah, kada kawa santai, tapi rela menunggu nah. Coba jaka ulun nang kaya itu bacaramah, kada datang, tinggalkan urang bulik. Janji imbah asar, tinggalkan urang bulik. Kada hakun urang mahadangi, tapi Habib Umar dihadangi orang. Bayangkan pian orang mahadangi. Itu yang di dalam stadion aja berapa puluh ribu dalam stadion. Belum yang di luar. Belum. Hanya ingin mendengarkan kata-kata sidin. Mendengarkan kata-kata sidin, mengharap doa dari sidin. Dicaci maki. Ya Allah. Kada pintar, nang mencaci maki itu kada pintar. Kawa kada sorang nang kaya itu tuh, kawa kada? Nah, kada kawa lo, mun kada kawa tuh baranai, ambil berkah lawan sidin kan kaya itu. Sidin nang disambati heh. Tapi kada kawa pang pian, ngarannya pohon tinggi itu anginnya pasti daras jua. Ya, ngarannya hidup nih kadada pang nang kada barisiko. Pasti ada risiko. Jadi pohon tinggi anginnya daras banar mahantam. Jadi pohon sadang kada tapi tinggi, kakanakan manaiki pulang. Dinaiki kanakan, tidak dicatok-catoknya oleh kakanakan. Itu pang ujiannya orang sadang. Talalu randah jajak urang pulang, nanti kumpai, kena jajak kada? Jajaki urang. Artinya hidup tuh kadada nang kada barisiko. Barataan pasti ada ujian, barataan pasti ada risiko. Tinggal kita menjalani, mau kada maasi lawan papadah agama, bila mau maasi untung, bila kada maasi rugi, habis kisah. Han, kaya itu tah. Jadi jangan uumpatan pian lah, namana-mana urang mancaci maki lawan urang-urang dahulu. Jangan uumpatan. Ada ajaran-ajaran yang mencaci maki kepada syiar-syiar agama, jangan diumpati. Mencaci maki sahabat, jangan diumpati. Mencaci maki keturunan Nabi, jangan diumpati. Mencaci maki ulama, jangan diumpati. Apalagi mereka terang-terangan berani mengatakan ulama si anu itu sasat, padahal ulamanya bujur haja, jangan diumpati. Apalagi wani membuka pengajian di kampung, melajari sumbahyang batamat, nyata jangan diumpati. Nang mana nang maumpati itu biasanya dasar pangoler terdahulu. Urangnya dasar pangoler sumbahyang. Ada nang datang ke kampung, bila handak masuk surga bayar 5 juta, dapat sertifikat surga Firdaus, tanda tangan asisten malaikat Ridwan. 5 juta bayar, bungulinya, inya nang sugih, saurang nang hungang. Bapak, bapak bersertifikat kaya itu, tertanda, nah, guru fulan atas izin malaikat Ridwan, bungul. Hakun nang kaya itu, bungul pian. Ya Allah, jangan, jangan, jangan. Mudahan kita salamat barataan lah. Mauk nih, zamannya mauk sudah nang ini nih. Nah, apabila 13 perkara ini terjadi, maka Allah menurunkan angin ribut, gempa bumi, diberikan kutukan-kutukan macam-macam. Allah bisa memusnahkan dengan bala bencana yang Ia kirim. Naudzubillahi min dzalik. Nah, hinggan situ gin dulu. Minta ridha, minta halal. Amun ada salah, ada khilaf, mudahan nang hadir barataan selamat dunia, selamat akhirat, panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampih, mudahan hati barasih, nang mana balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan nang mana tahutang lakas lunas, nang mana hajatnya balum kabul lakas kabul. Mudahan barataan hidup beberkat, selamat, bahagia dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.